Fuerte aplauso pa tur e boluntario, e scout, tur hendenan di bo bario, scolnan cu a yuda nos pa pone hunto cu Subway tambe pa haci e rotonda bunita aki posibel. Djis aki e iluminacion lo keda estableci akinan pa hunto nos por cuminsa e celebracion di un periodo bunita di pas di Pasco. Bon nochi, bendicion, un abrazo na boso tur y pabien. Aña pasá nos a wòrdu aserká dor di e grupo di scout di Ora Ubou. Mi mes ta forma parti di scout semper di mi bida. E ta un organisashon hopi sano ku ta forma bo komo eigenlijk di mucha bai te adolesente. Dus e ta algu sumamente positivo. Nos a yuda aña pasá e grupo di Ora Ubou. E aña aki nos a wòrdu aserká atrobe dor di Juffrouw Juliette di Bobario. pero cu San Dominico. Of course e origen di grupo no ta importa pero e ta bay pa loke nan ta haci. Mane bos por wak ta un producto sumamente bunita cu productonan recicla door di un grupo masha grandi di voluntario tanto di scout como nan famianan. Ke ta algo di aplaudi tambe awendia cu hopi famia por ta no por dora nan cas. Anto esaki ta contribucion cu nos ke duna comunidad cu toch bo por disfruta di e temporada di fin di aña. Antes bo ta core rond wak casnan cu ta dorna awo bo por core wak rotondanan tambe. E ta algo hopi bunita. Mi tin ku bisa ku nos a duna algun deseo inderdat pa usa produktonan ku si nan bula bai mes no ta daña e medio ambiente, pero e trabou ta kompletamente hasi dor di e scoutnan. P'esei un gran elogio pa nan tambe. Anos a pone e manera disponibel pa nan por a kumpra material, pero e dedikashon, pashon, e tempu a bin di parti di e grupo di Verkenrij. Dus un aplouso eigenlijk pa nan. Mas rotonda na Aruba manera bo sa i lo ta hopi bunita pa Bo adoptá un rotonda i bo keda hasié tur aña. Ta e idea ku nos ta sigui ku esaki. No ta aña pasá so e aña aki, pero tur otro aña. Tur aña tin Pasko, dus e ta bale la pena pa bo por hasi algu bèk pa komunidat. Mi tin un petishon ku mi kier pidi. Aña pasá nan a hasi un rotonda hopi bunita. El a wòrdu destruí despues di un par di dia. Nan a kometé aktonan di vandalismo. Mi ta ta kier a pidi un petishon pa nan respetá loke e verkennernan a hinka hopi tempu den dje asi pa nan no por sa destruí, por sa piká pa tur e tempu ku nan a hinka den.